tere tulemast , tere tulemast , suur , suur rõõm on näha , et siin on nii palju suurepäraseid inimesi kohal , et rõõmustada kõik selle raamatu Kotka sulle lend ilmumise üle , et minu nimi on Evelin Kivimaa ja mina aitasin Evaldil seda raamatut kirja panna . Evaldil oli endal ka loitsud ja mõned mõtted kirjas ja siis veel asju juurde ja siis ta niimoodi tekkis ja praegu ongi see mõte , et me natuke siin vestleme . Ma esitan Evaldile mõningaid küsimusi ja teil on samamoodi , et kui kellelgi tunneb , et ta tahab selle mingi teema või asja kohta öelda väikese kommentaari või esitada mõne küsimuse , siis seda võib teha nii jooksvalt kui ka võib lõpus selle mõne küsimuse esitada . On ka selleks on niimoodi aeg ja siis on pärast veel aeg , kus Evald saab jagada autogramme , kui keegi soovib , siis mina samamoodi ja saame siis rõõmustada selle lennu üle . Aga praegu , Evald , lülitame sulle siis teise mikri sisse . jah . ei saa , on kõik väga kuulda , aga siin ees on veel mõned kohad , ma viipan , siin on pandud need paberid , aga nüüd nagu näha , kes on tulnud , on vist juba kohal , et ma arvan , et võib vist istuda , kui kellelgi soovi on , kes seal tagapool seisnud on . et siin ees on mõned kohad , kellel soovib , võib-olla on ka taga , keegi võib viibata , kui kellegi kõrval on veel vaba koht , et kus nagu siia mahtuda . siia võib ka tulla istuma . ja igale poole , aga no alustame siis näiteks sellest , et täna üks sellest , et Evaldil on neid põhjuseid , mille üle rõõmustada , olnud sellel aastal ikka väga palju , et nii see suurepärane Selgeltnägija saate võit , mille väärt auhind kristallkäsi on siinsamas meie juures , kõik need muud õnnestumised šamaani alal ja üks nendest õnnestumistest on siis ka see raamat , mida me täna siin esimest korda esitleme . ja Evald , aga alustame sellest , et see raamat sai ruttu ja hea hooga valmis , aga millal see tegelikult sinu jaoks juba algas , kust see raamatu kirjutamise , see tegemise mõte sul tekkis ? raamatut ma hakkasin kirjutama juba kuskil selle aasta alguses ja lubasin seda , et kui ma tulen Austraalias tagasi , siis ma kirjutan edasi . ja märtsikuuses ma olingi 3. märtsil Austraalias Lõunaristi all , tegin seal täiskuu loitsu koos oma väikese sugulase Eve ja tema poja Raiduga ja oma teise klassi pruudi Sirjega . Sirjega oli muidugi sihuke lugu veel , et meid sidus nagu hästi palju . Meie emad olid koos sünnitusmajas . mina sündisin nõksa varem . minul on 10. mai , Sirjel oli 16. mai ja siis mingi teatud aeg me sattusime Mustamäel ühe õue peale elama , mängima . ja nii meil need lapsepõlvemängud läksid . ja raamatu sellise asjade kirjapanek oli rohkem selline , et ma siin kirjutasin mingi tsitaadi , ma pean need asjad üles kirjutama , muidu lähevad meelest ära . ja muidugi nüüd seoses selle tuleprooviga ja siis see otsus oli mul ka ju selline , et kas ma lähen ja miks ma sinna lähen . ma olin alguses kahe vahel , aga kui mulle tehti selgeks see , et Evald , et me vajame sind . me vajame sind selle jaoks , et me saaksime kedagi aidata . mitte sellepärast , et tuleb keegi selgeltnägija või šamaan või nõid , ütleb , et näed , sul see asi valutab ja see asi valutab ja sul on seal elus midagi halvasti või niimoodi läinud . ja nii ma mõtlesingi , et jah , tegelikult ma ikkagi pean inimesi aitama edasi . ja raamat . ja siis ma ütleks lihtsalt kommentaariks vahele , et ka siis Selgeltnägija saates , et et teada on , et eks sinna teleekraanile jõuab ju ikkagi väiksem osa , et ma ise käisin ühte seda saatevõtet vaatamas ja seal oli samamoodi näha , et see aitamise pool , et ekraanile jõudis rohkem nagu see lahendamise pool , et mis toimus , aga see aitamine ja need rituaalid seal lõpus ,
et see oli siis see, mis siis jäi osalt nagu kaadri taha korraks niimoodi nagu vilksatas, aga seda oli ka seal ikkagi niimoodi suuresti ja see, mis sa rääkisid ja paljudega sa ju suhtlesid ka veel pärast neid võtteid ja aitasid neid, noh, täpselt see aitamine ja kas või mina, noh, see oli nagu vahepeal, kui ma seda raamatut kirjutasime, siis ma olin nii tõbine ja tatine ja siis oligi, et lähen nagu intervjuud tegema ja siis eevaldab nii, vaata, nüüd sa siis peaksid seda eukalüpti auru sisse hingama ja siis võtta seda tere, no ma traanan napsi 40 grammi ja kui ei aita, siis võtta järgmine hommik veel üks või noh, võtta veel, kuni niimoodi mõjuma hakkab ja siis midagi oli seal veel, et sa andsid mulle siukse tohterdamise laksu ja noh, siis tuli tervise ja sai jälle nagu ei mida edasi teha, et see oli nagu täpselt ka selline abi sealt niimoodi kõrvalt, et see oli hästi armas. Aga kui me räägime sellest šamaaniks saamise teest, et siin raamatus on sellest pikemalt kirjas, aga ehk sa räägid nagu natuke lühidalt, lühemalt, et kus see nagu alguse sai, see tee, mis siin šamaani rajale viis? Ma arvan, et see tee viis võibolla sellest, kui ma teisest ilmast tagasi tulin väiksena. Ja ega kooli aeg ma nagu aru ei saa, et noh, tüdrukutele sai nalja tehtud, käed peale pandud, oi nii hea huum on vahest siin peal, kus oli siis põnev ju, eks ole. Ja selliseid, ütleme, looduses käimised ja vanava juures metsas käimised ja see sau on mul ka vanava juures metsas leitud, et ma olin siis mingi 14-aastane poiss. Aga eks sellised metsalood ja ravimised ja taldriku keerutamised vanasti olid ju väga populaarsed asjad. Ja siis mingi aeg jah käis nõnda öelda plaks peast läbi. Fontaan lendas üles, kui ma reiki laagris või reiki inimestega koos olin. Ja siis ma tegelikult vajasin ise ka abi. Ma olin ise ka samal ajal Paldeljani ja Valitooli peal mitu kuud ja tundsin, et ei, et midagi nüüd peab endast muutma. Sai reiki kursused ära tehtud, siis võeti mind sinna indiaani laagrisse, öeldi, et teevad seda indiaani laagrisse minema. Ja võt sealt maalt hakkasingi nagu rohkem vestlema loomadega, lindudega, kividega, tuulega, õuga, päikesega ja need esimesed õpetused, mida need indiaanased nagu minus uuesti üles äratasid. Ja need asjad on meil eestlastel kõik olemas. Aga lihtsalt need keskajal lihtsalt hävitati ära. Ja nii ma hakkasingi järjest edasi õppima. Tegin oma need nelja ilmakaare õppetunnid ära. Käsin päikese tõusu vaatamas, kõik oma jutud värgid. Ja ega see šamaaniks olemine ja elamine, see ei ole kerge, see on suure vastutusega. Et mis minu jaoks on selle raamatu nagu suur väärtus on see, et siin ongi selline, üsna selline lihtsalt selgelt on nagu ära seletatud ka seda, noh, mitte küll pisidetailideni, aga laias laastus sa annab aimu, et kuidas sa teed oma šamaani tööd, kuidas sa kas või inimesi ravid. Sest noh, ütleme, et sellist teoreetilist juttu ajada tegelikult on palju lihtsam kui seda, kuidas sa seda niimoodi praktikasse rakendad. Ja seda siin on küll, et noh, et need ravimised, šamaani rännakud, higiteelid. Päikesevärava on käimised. Jaa, kõik see. Ja päikesevärav. Päikese värav, mille Evald on ehitanud, on ju Eestis esimene ja ainulaadne ja ma nägin siin ka Soonesaarat, kes... Katti. Saara, Katti, nii. Et nagu ma ütlesin, et mõned küsimused võivad tulla ka inimestele siin, et Katti, ma annaksin sulle ka hea meelega mikrofoni ja et sa saaksid natuke rääkida selle päikese värava ehitamise kohta ja selle kohta, mida Evald on... Miks Evald tuli? Miks Evald tuli, mida ta on Soonel teinud? Sissejuhatuseks, tervist, sissejuhatuseks annan enda käest ära Evaldile kaasa toodud asjad. Esiteks, näe, kolmas käsi, kui see on Lill Ugandast. Kui
kuna meie Tervist Aafrika pood toob Uganda taluviljade, või tähendab talude vilju siis. Et siis Eevalt sai mõne päeva eest Ugandas elanud lille. Ja siis küsib minu ämm iga kord, kui me kohtume, et miks pärast seda, kui me oleme Eevaldiga õlgõlakõrval nüüd juba päris mitmeid aastaid, õlgõlakõrval ja mitmeid aastaid kulgenud, et miks ma ei valinud endale Eevaldit, vaid Roberti ja Robert taha, et tal on nõpuga neid, et polegi eelti teist. Ja nüüd ma võin jah seda öelda, et põhjus on kirjas Eevaldi raamatu leheküljel 131. Meil on Eevaldiga olnud väga teistsugused kooskulgemise põhjused ja moodused. Kuivõrd sa mind saama ei pidanud ja ei saanud, siis ma kingin sulle kevadise pööripäeva. See on kevadine pööripäev 2019. Et see on palju enam kui minuga ühest potiseks ju uulistada. See kohe tuleb. Meil on Eevaldiga olnud juba koos kaks teatrietendust. Üks oli Mustrimuutjad ja teine oli Südamesalu salavägi. Eevald on neis mõlemas mänginud väemeest, väga hästi muuseas teeb teatritükke. Ja see, mis on Eevaldil näpu vahel, see on uus lugu, selle nimi on Sammal salatarid. Sõnad sees, jah. Selgelt nägi ja nägi ära, mis rulli sees on. Ja siis selle aasta kevadise pööripäeva aegu, 23. märtsil, ma väga loodan, et sulle soovid see päev, teeme selle tüki ühe korra. Altveskil. Esma esitus ja kõik kogu. Jaa, see on üks kord. Me kutsume kokku kõik need väga kihvtid inimesed, kellega koos me oleme teinud. Heli Vahing, Punamitsike Heit, ehk Liina Mõõta Kuuskuman. Nii et see saab olema Kuusiku Altveskil 23. märtsil. Ja nüüd ma vastan sinu küsimusele, kui ütlete. Jõudsid selleni. Aga ongi, et nagu Eevald ise ka ütles, et Eevald jõudis sinna ja siis need asju, mida ta seal teinud on, higi, telgid, päikese, värav, seda kõike on olnud ju väga palju. Kuidas sulle tundub, et kuidas sa on muutnud seda elu? Ja vaata, sa oled öelnud, et kas sa kirjutasid, eks ole ühe peatükki sellest päikese väravast siia raamatusse ja muust, mida Eevald on seal teinud, et sa rääkisid, et seal tegutseb selline perekond. Mis on see perekond, perekonna loomine, kuidas Eevald on seda... Sa ise nüüd lugesid kokku mitu küsimust nüüd oli või? Nüüd oli umbes viis, aga sa vasta sellele, et sa nagu nii räägid seda, mis tundub ise nagu sobib, kui algusest oli näha. Esimes Higi Telgi ehitas meie spirituaalne perekond. Nad ongi suure tähega perekond, mis kohati funksioneerib praegusel ajastul isegi paremini kui geneetiline perekond. Ehitas indiaanimeelse Lauri Kare lause ehk Kareka ehk Kajaka algatusel ja selle esimese Higi Telgi ehitamise päeval oli selline situatsioon, mis oli umbes 5 aastat tagasi või rohkem, vähem, ma ei tea. Et igatahes sellel päeval mina parasegu vedasin hobuses sõnnikut oma tavalises elemendis ja sõitis oma autopanniga õue mulle täiesti võõras mees. Absoluutselt ei olnud mina teda enne näinud. Tema teatas autoaknast, et ta on Eevald, tuli Higi Telki ehitama ja jäigi. Selles mõttes, et pärast seda, kui esimene Higi Telk sai umbes aasta aega teenitud, siis oli selge, et ta jääb meile väikeseks. Pärast Karekat hakkas üsna varsti teenima Eevald ise. Muudku rändas, õppis juurde, muutus aina šamaanimaks meie kõigi üllatuseks. Ma pean ütlema, et ma ei ole kunagi vastu hakanud siis, kui Eevald on tahtnud midagi uut soone tallu ehitada. Nii et me ehitasime järgmise suurema Higi Telgi ja siis Mustrimuutjate suvel. Tuli Eevald kodus valmis tehtud detailidega, ehk siis kilp ja tiivad ja samal päeval, kui meil oli soonetalus etendus, pani ta selle
Päikese värava püsti naiste abiga. Dagmar ja Tiiu olid Evaldil metsas abiks. Ja pärast seda meie lastelaagrite lapsed sisuliselt enam üheski teises kohas oma laagritegelusi teha ei tahtnud. Mis järel tuli püstkoda loomanahkadega kaetud. Ja selleks ajaks siis juba oli harjunud käima nii Anu Pahka kui teised üpris tunnustatud vaimsed tegijad Soone talus. Praegusel hetkel on olukord selline, et pärast mitut aastat, kui mul on olnud au olla seal portaali valvur ja seda kohta hooldada ja hoida, jääb see päikese värav minu poolest märtsi lõpust emandata. Me olime alaliselt altveskile ja eks me nüüd Evaldiga siis mõlemad palvetame ja palume, et uus perekond, kes Soone tallu tuleb, oleks ka mingitki moodi meie perekonnast võtaks üle selle päikese värava hoidmise, teenimise ja valvamise rolli. Kuivõrd tegemist on portaaliga ja alaliselt lahtise taevaga kohaga, siis ei ole sugugi tähtsusetu, kes seal on. Mina tunnen ennast muidugi paha tüdrukuna, et ma ära lähen, aga Evald mulle vitse pole andnud. Nii, aga suured täh, Kati. Suured täh. Nüüd siis tuli väike vitsa saamine ka ära. Et kas vahepeal keegi teine on ka tunneb, et ta tahaks öelda mõne sõna? Ma vaatan, siin on selgelt nägija saates osalisi. Kerli. On kellelgi või tahavad inimesed kogud? Tahtis rääkida. Tule, sina vaatasid ka rääkida. Jaa, tere tulemast. Siin on siis selgelt nägija saatest meie Kerli Sarve, King Pekeli, et rõõm näha. See oli, ma lihtsalt nagu pakkusin välja, et kas keegi on veel, kes tahab nagu rääkida sellest oma kokkupuutest Evaldiga. Ja kui me kas või rääkisime selgelt nägija saatest, siis tahad sa istuda? Ei, ma olen niimoodi hästi, ma tunnen kodus sinna ära peal. Tegelikult ei tohi istuda alati väiksemalt, et ära istu, et seal nagu lösutad kõik ära, aga täna ma kasutan seda. Võtame siis sellise istuva positsiooni. Aga siis näiteks, kui ma selgelt nägija saade, siis selle kohta Evald rääkis seda, et selle saate õhkkonda olid kiitnud kõik saates osalejad. Et Pekeli, kuidas sina tunned, et kui suurel määral oli Evaldil just nagu selles roll, et kogu see saate õhkkond, saate tegijad, selline omavaheline klapp ja kokku sulamine oli just selline, nagu ta oli? Oi, tuli jälle palju küsimusi. Ma räägin, kui mina esimest korda üldse Evaldit nägin. Siis oligi seal mustpeade majas ja me ootasime sinna musta eesriide fooru ja tema tuli uksest välja ja ma vaatasin, issand jumal, kui äge inimene. Nagu visuaalselt ja hingetasand, et selline tunne, et oh, tahaks lihtsalt olla tere öelda, ei teagi miks, aga selline tunne oli, aga muidugi tal oli seal nii palju jutuajamisi kõigiga, et ma nagu ei hakkanud trükkima, aga selline külge tõmbev energia on Evaldil küll ja see on, ja nüüd ma tean, mis see on, see on avatus. Ja kui inimesed on avatud, siis nad tõmbavadki külge. Ja kui me oleme heale avatud, siis me tõmbamegi häid külge. No mitte nüüd ennast nagu siit tõstas või häid inimesi külge, aga see avatus temas on tõesti selline magnetiline. Ja see, kuidas meie seal saateperioodil saime nagu perekonnaks, nagu siin Kattigi ütleb, et saadakse perekondadeks, saadaksegi ja need perekonnad on tõesti sellised, mis on hingetasandil nii hea soovlikud, et sellel nagu tekib teine tähendus. Aga tema või Evald on küll nagu meil selline papa. Heas mõttes, et kui oli midagi vaja korrale kutsuda, siis ta kutsus korrale ja kui oli vaja pai teha, siis oli pai kord ja selles mõttes oli tema see austus ja soojus ja kõik selline nii olemas ja kindlasti kui Evaldit poleks saates olnud, oleks saade olnud
ilma isata. Väga armsalt öeldud tõesti. Ja, et super inimene ja see on, miks inimesed armastavad teda, see fenomen on nii silmaga ja südamega tunda, nii et rohkem sõnu ei ole vaja. Suur aitäh! Ja siis kõigil, kes soovivad, et loomulikult saab siit raamatut osta, seal leti peal on seda näha ja Eevalt pärast seda, kui me esitluse lõpetame, siis on ka niimoodi ülemas. Saate autogrammi küsida sealt niimoodi sisse. Nii, ja ma arvan, et natuke võibolla räägime veel sellest, et sule maalid, neid on siin laua peal, on üsna mitu, Eevald on kaasa võtnud, mis ta on ise teinud, et see on ka nagu nii haruldane, vaatad, kuidas asjad niimoodi laabuvad, et talle tuli see hinge nimi, siis tulid maalid, siis tulid maalid kotka sulele, et kõik asjad kuidagi nagu haagivad kokku, sulavad ühte, kõik kuidagi nagu laabub väga sujuvalt. Näiteks seda, et kui läks nagu raamatu kirjutamiseks, siis oligi Eevaldil oli see juba mõttes, et nii, et tema enne 60. sünnipäeva tahaks, et tuleks temast raamat, ahah, nüüd siis tuli nagu selle asjaga koos ja siis ta lihtsalt võttis nagu sellest kinni ja kõik nagu haakis ja voolas ja sujus ja täpselt samamoodi nagu kõik need toredad inimesed, nagu te olete, on leidnud oma tee siia täna rahvaraamatusse. Ja mida siis veel? Aa, ja siis veel sule maale selliseid siis, Eevad, kas oskad hinnata, kui palju sa oled neid teinud üldse? On need sadu või tuhanded vist veel ei ole, ma arvan, see on ikka nagu selline käsitöö. Sadat ei ole, aga igal kotkasule maalil on oma tähendus. Ma räägin veidike sellest. See oli üks šamaani rännak, kus see naisteravas nägi enda ees koobast ja koopa suu ees oli mõõk. Algselt arvas, et see on talle nagu mingi väevõõk või midagi sellist, aga läks siis 2 nädalat mööda, kui 8 aastat tagasi ära varastatud mõõk jõudis talle koju tagasi. See ongi see sama mõõk, mis jõudis talle koju. See on talle veel kätte saamata, ma olen Pärnus, see annan talle üle. Ja kotkasule maalimised on sellised, et mõni tuleb 5 minutiga, mõni tuleb 8 tundi, mõni tuleb. Siin on üks silkav rebasetüdruk. Need on igasuguseid, on ükssarvikud ja hobused ja silkav rebasetüdruk on siin. On karusid ja igleid ja noh, neid igal sule maalil on oma lugu. Selle sule ma äkki annan siis omanikule ka üle, et tema on mul siin raamatus ka sees. Siis saab pidulikult raamatu koos sulega kätte. Kas sa tahad mõne sõna ka öelda selle oma šamaani rännaku ja sule maali kohta? Või mitte? Ma annan mikrofoni. Tere. Tegelikult on see päris pikk lugu. Proovin lühidalt, et umbes 15 aastat tagasi ma sattusin Paides ühte torni, kus ma olen kunagi käinud. Täiesti juhuslikult, kui olen ka Paides kunagi käinud. Ja mõtlesin, et ma lähen jalutan ja ma olin just sellel hetkel alustamas oma šamaani rännakud nii-öelda ja õppinud igasuguseid asju. Ja ma olin korraks näinud rebast oma rännakul, aga ma ei uskunud seda, mida ma nägin. Tulles tagasi sinna torni juurde, see oli nii kumaline, kui ma sinna sattusin ja ma kuulsin seal trummipõrinat ja ma ei saanud üldse aru, mis seal toimub, et äkki mingi sekt või midagi.
see lugu on see raamatus kirjas muidugi, see on päris põnev lugu. Aga ongi, et see lugu on seal pikemalt kirjas, pikemalt saab vaadata sealt, kuidas sa käisid, aga see kokku saamine üle aastate, see oli põnev. Ma nägin seal ühte meest, kes avas mingit näitust, minu jaoks täiesti mingi tundmatu. Ta pani mulle käele sule. Tead, me ei räägi kõik ära, las nad loevad. Ja siis ma taandusin ja ma ei isegi tea, mis ta nimi on. Ja siis 15 aastat hiljem, ehk siis nüüd siis selles mõttes 2 aastat tagasi, ma jälle läbi juhuse sattusin Samai rännakule, öeldi, et Eeva piirisilt, ma ei tea. Ja hakkasin mõtlema, et natuke tuttav nagu tundus ja esiteks see rännak oli ülivõimas kohe, ma lasin ennast lahti, ma ei natuke õppinud ka vabamaks saama ja ma leidsin oma rebas ülesse. See, keda ma ei uskunud 15 aastat tagasi ja oli väga võimas rännak ja pärast ma küsisin, et kuule, kas sina olid see mees, kes oli seal Paide tornis? Jaa. Ja tema vaatas, et kuidas nii, et siis üle pikka aja, kui kedagi tema nagu imestas, et ma keegi nagu teadis, et oli jampu. Aga mulle hea meel, et ma arvasin, et tema saab samaan, mis ta tagasi juba. Ei näed saigi. Ja nii see oli. Jah, nii et väga võimas. Aga lugege. Aitäh sulle. Ja nüüd ongi, et märkamatult me oleme siin peaaegu pool tundi juba juttu veeretanud, et kas kellelgi on veel selline kiire küsimus enne seda, kui me Evaldile veel lõpsõnaks niimoodi aega anname või siis küsite pärast ise, kui neid autogramme võtate. Siin nagu näha on suupisteid, et saab ennast kosutada, saab juttu puhuda. Sealt üks käsi tõuseb, ma vaatan. Oota, ma annan mikrofoni edasi. Rein, sul on käsi kerge. Tõmmake need asja kohta seal. Nii, aga äkki tutvustad ennast ja mis tahad küsida? Tervist, ma olen Margus. Lüge lihtne küsimus, et... Mis tuksel? Siin. Valgas hädis. Et kui tihti te kokkupuutel on traditsiooniliste samaani taimedega nagu terav paljak ja kärbseseen ja mis selle punase viisnurga tähendus oli teil siin enne, mis teil rinnas oli? See tänavale kingiti töö juures. Lihtsalt pandi vahele. Kärbseseen on kasulik asi. Seda võib tarvida teatud määral. Üle ei tasu pingutada. Sellest ei tea, aga seenes ostile panna natukene juurde. Aga see on siis väga näppu otsaga, see on väga näppu otsaga, et ärge üle pingutage. Ja loomulikult ta, samaani, ütleme, rituaalidel teda kasutatakse, ärge teie kasutage. Selle jaoks peab olema natukene teadmisi asju, et üldse siuksed, siin nagu on kuulda olnud, et kes määrivad seda konna mingid asja ja siuksed mürkained, et kui ei tea, siis ärge niisama näppige. Sama on ka üldse nende, ütleme, samaani ja nõia töödega, et see ei ole liivakasti mäng. Liivakastis ja muinasjutud olid teil enne maga, aga need on tõsised asjad, mille te võite endale haiget teha ja pärast teid uuesti nagu öelda ellu tagasi äratada ja teil nagu öelda see kapsel uuesti kinni panna ja teil hakkaks kõik uuesti tööle vanas vaimus ja see võtab aega. Parem olge nii sama, tirvite koomiku pätist ja kallist. Ja nagu selle ohu kohta oligi see jutt, mida saab ka raamatust lugeda, et tõesti, et kui inimene mängis seda šamaani trummi ilma luba küsimata ja pärast oli kooma lähedane seisund ja et parem mitte nagu näppida asju. Aga Eevald, praegu ongi nii, et teeks siis nüüd niimoodi, et äkki sa ütled veel, mida sa tahad siia kogunenud inimestele öelda ja siis jätkaksime sellises vabas vormis ilma mikrofonid, et ja saad anda siin autogramme nendele, kellel on soovi. Tänulik, et te üldse siin emakese maal elate, et te täna tulite siia, tulite kohtuma minuga. Lähedased ja sõbrad ja lihtsalt mööda käijad, mõned inimesed, kes on olnud mul, nagu öelda, patsiendid. Mõned on vanad teekaaslased,
soovin teile kõigile väga-väga ilusat muinasjuhtusi elus. Arvastage ise ennast ja oma lähedasi kassi, koeri, puid, põõsad, kive. Ja kui te lähete kuskile metsa sügisel oma mingit seenele või marjule või korjama, võite kaasa tubakat või leiba või jahu või midagi. Ja olge metsaisale ka. Raputage metsaisale ka midagi. Kui lähete sauna vihta tegema, siis kallistage seda puud. Paluge selle puu käest, nagu nende luba rääkige, et kas ma tohin võtta selle oksa ise enda puhastamiseks. Ma tahan ühenda. Siis ta töötab. Töötab teistmoodi. Kui te murrate selle oksa niisama, keerate kokku, teete sauna viha ja viskate ta kuskile sinna kuivama, siis on see nagu öelda puule väga haiget tegemine. Armastage loovust ja isemast. Kalli, kalli teile kõigile! Suured tänud öelda ka osakonnale. Osakond on meil siin. Äkki tuleva Aivo. Aivo, ole täitsa võts. Janar ka. Nemad on need põhisüüdlased tegelikult, kes mulle selle augu pähe rääkisid. Ja ma olen tegelikult neile väga tänulik, et nad järgi ei annud, et nad ütlesid, et sa pead tulema. Mul ei olnud pääs, ma andsin alle lõpuks. Ja soovime kõigile üldse selle hooaja selgeltnägijatele, kes meil oli, et suured tänud ja loomulikult teevadile ka. Omalt poolt soovime mõnusat lendu, kotkasule lendu. Aitäh! Vabas vormis, eks ole jäävalt? Või tahad veel kedagi ette kutsuda siia? Vaheaeg ütleme jutust siis, aga see esitlus jätkub, eks ole? Juttu enam mikrofonidega ei jätka, kes tahab, saab ise küsida ja autogramme võtta. Suure aitäh! Kivine on kabinud.